Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya. Kali ini kita akan mengupgrade SSD laptop Acer Nitro 5. Ini langsung ya, kita balik seperti ini. Kita buka bautnya terlebih dahulu. Set. Kita lepas penutup lalu kita lepas bautnya satu-satu, kemudian satu lagi, ya satu lagi nih, baik. Setelah itu kita angkat seperti ini dan lepas harddisknya. Ya, jika sudah, kita lepas baut harddisknya. Satu lagi. Baik, setelah itu kita ganti dengan SSD. Kita ganti SSD ini. Kita kembali pasang bautnya. Kang, cek jual mati bisa ngebut? Enggak. Ditinggal. 10 menit lagi soalnya. Iya, tinggal. Oh, saya Itu mau gering dulu aja maksain waktu kan dia pasti kabur dan pasti apa. Ya, satu lagi. Kemudian terakhir ini. Kemudian kita kembali pasang SSD-nya. Setelah itu pasang baut ke casingnya. Kita tutup, lalu terakhir kencangkan bautnya. Baik, setelah itu kita coba nyalakan. besok Mas mau di sini kan? Bener kan? Di sini kan? Di sini. Ingatin saya. Ingatin saya. Ini sudah masuk ke window-nya ya. Sekian dan terima kasih.